Kisah malang seorang kucing nih guys. Dia terlantar gitu guys. Di saat lagi hujan-hujan deras, dia mau berteduh, tapi tidak ada satupun yang mau nerima dia guys. Aduh kasihan banget kucing. Ya Allah, ekspresnya itu loh. Terus malah dia diusir-usir gitu guys. Gimana ya nasibnya ya guys. Kasihan deh, dia hujan-hujanan. Aduh, dia kelaparan, kedinginan guys. Terus dia nggak pantang menyerah guys. Dia tetap terus nyari sampai ada yang mau nampung dia guys. Apakah